ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة معشر المسلمين معشر المسلمات لرحمة الله سبحانه وتعالى kembali Allah memberikan kita nikmat bisa sama-sama menyambung kaji yang sangat penting yaitu tentang aqidatu as-salaf ashabul hadis atau dengan judul ar-risalah fi i'tiqadi ahli sunnati wa ashabul hadis wal a'immah yang ditulis oleh Imam Abu Ismail Abdurrahman ibn Ismail As-Sabuni rahimahullahu taala. Kita sampai pada Ayat wafat beliau 449 Hijriah. Terakhir beliau meriwayatkan dengan sanadnya dari Ishaq ibn Ibrahim. Itu Ishaq ibn Ibrahim ibn Makhlad Ibn Rahway atau Rahuya yang merupakan faqihul ummah sejawat dan seangkatan dengan Imam Ahmad bin Hanbal sampai-sampai Imam Ahmad mengatakan ma'abara ilayna ila Baghdad nahra khurasan afqahu min ishaq tidak ada yang menyeberang dari khurasan ke Baghdad yang lebih pakih yang lebih mendalam fikihnya daripada ishaq ya, kalau tuan-tuan dan puan, puan nanti menemukan ada dalam buku-buku fikih nanti waqala bihi ishaq itulah pendapat ishaq maka maksud adalah ishaq ibn rahuyah ya, orang hadis membacanya rahuyah orang Nahu membacanya ra hawaihi. Ya, ra hawai. Nah. untuk pilih silakan pilih baca ra huya atau ra hawai. Masyaallah kiram yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa kata beliau? قال الشيخ أبرنا أبو عبد الله الحافظ و الشيخ الصابوني رحمه الله تعالى تلا من شرتاكا كبداكا أبو عبد الله الحافظ رحمه الله أبو عبد الله الحافظ مع سني ألاله أبو عبد الله الحاكم النيسابوري محمد بن عبد الله بن البيع النيسابوري صاحب المستدرك و براتوس لما هجريا 405 Hijri Qasabuni kapan? Wafat 449 Jadi ulama abad ke-5 Ini juga menjawab Sebagian yang mengklaim bahawa Akidah salaf ini Hanya bersambung sama Syekhul Islam Mutaimiyah saja Sampai Syekhul Islam itu Mutaimiyah kita sudah sebutkan dalam mukaddimah kemarin bukan hanya As-Sawuni 449 Bahkan Al-Ajurri wafat 365 Bahkan Ibn Khuzaimah yang wafat 320-an Dan bahkan sebelumnya Imam Ahmad 241 Abdullah bin Ahmad, Abu Zura, Abu Hatim Ar-Razi Dan bahkan sebelumnya lagi Sufyan bin Uyayna, Malik Sufyan Al-Thawri dan seterusnya Akidah ini Akidah as-salaf ini sudah jelas Bahkan sebelumnya lagi para ulama tabiin, fuqaha Madinah Saba'ah dan seterusnya bahkan sebelumnya lagi para sahabat Nabi alaihi salatu wassalam. Jadi adalah termasuk juga kebohongan ketika mengatakan bahwa akidah ini hanya bersambung sama Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala. Ya kalau tidak mau berarti tidak mengetahui atau kurang ilmu atau menyembunyikan ilmu dua aja semua dua aja masalahnya tidak mengetahui sama sekali berarti kurang ilmu atau tahu tapi menyembunyikan ilmu atau tahu tetapi mena menakwilkan atau merubah-rubah ilmu Allah musta'in kaum muslimin wa muslimat rahmati aman "Kala" qara'tu bi khatti abi amr al-mustamli saya baca dengan tulisan tangannya Abu Amr Al-Mustamli. Jadi dia baca dapatkan dalam kitab Abu Amr Al-Mustamli. Sami'tu Abu Uthman Sa'id Ibn Ishkab As-Sash. Saya mendengar Abu Uthman Sa'id Ibn Ishkab As-Sash salah seorang fukaha. Yaqul berkata. Sa'altu Ishaq Ibn Ibrahim saya bertanya kepada Ishaq ibn Ibrahim. Siapa tadi Ishaq ibn Ibrahim? Siapa tadi? Ibnu Ra Rahuya atau Rahawihi. Naam, wafat 2039. E, 239. Dia katakan Bini Sabur, Dini Sabur. Ini Sabur di mana? Lupa juga. Ya, sekarang tempatnya di daerah Dagestan berbatasan dengan Uzbekistan. Dah pernah dengar juga. Nampaknya harus harum nikah dulu dengan orang sana nampaknya baru hafal. Ya. Nah, ni sabur. Imam Muslim penulis Sahih Muslim berasal dari ini ni sabur. Ya. Kalau saudara-saudara apa namanya banyak para penulis atau para ustaz membacanya nai sabur. Ya, Allah alam. Saya menerima langsung dari orang yang sana Bahkan bukan Nisabur sabur bacanya Tapi ni sabur ya, okay. Ni sabur Langsung orang sana nah. Apakah dia yang salah baca? Saya tidak tahu lagi Tetapi dalam uh, Seperti kitab Iqmal al-Mamakula Memang ni sabur Bikasrin nun Taib Anil lafzi bil-Quran Ditanyakan atau saya bertanya kepada Ishak Ibn Ibrahim Ya Ulama abad ke Ke berapa? Ke 3. Abad ke? Tiga Wapak tadi dua ratus Tiga Sembilan Pokoknya saya angkatan dengan Ibu Ahmad Ibu Ahmad 241 Jadi dia itu hidup uh, di, ab di abad ke ketiga atau wafat di abad ketiga. Berarti lebih dulu dari apa yang dinisbatkan kepada ulama-ulama ahli kalam seperti Imam Abu Hasan Al Ashari wafat 324. Mana dulu 299 dari 324? Berarti lebih dari imam ini dulu Sudah dibahas orang Berarti akidah ini bukan akidah yang baru Yang disebutkan oleh Syekhul Islam dan murid-muridnya Bahkan lebih lagi Kalau hanya diklaim sampai kepada Syekh Muhammad Bin Abdul Wahab Al-Najdi At-Tamimi Al Dah Berarti At-Tamimi Berarti ada ke, kesalahan di sini Apakah disengaja atau tidak Sengaja oleh orang yang mengatakan Hanya sampai kepada Syekhul Islam dan murid Bahkan ada yang menyebutkan Ini adalah akidah wah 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 Wahabi nam. Nah ini akidahnya Nabi dan orang-orang yang setia di jalan Nabi. Ini faqihul ummah Ishaq bin Rahuya yang mengatakan pula. Jadi ini maka munasabah juga sedang seorang sekarang gencar-gencar bikin fitnah kan dengan dusta yang disebar ke mana-mana fitnah yang disebar ke mana-mana seolah-olah akidah ini akidah baru bukan akidah lama yang terbarukan mungkin baru diketahui saja itu masalahnya dan masih banyak kalau Allah beri kesempatan nanti kita akan menurun terus sampai ke ha? ke yang lebih dulu lagi daripada ini bahkan sebelum lahirnya ilmu-ilmu kelam ilmu-ilmu kelam kala eh, uh, anil lafzi bil quran saya bertanya kepada Ishaq bin Rahuya tentang melafazkan Al-Quran itu. Lafaz membaca Al-Quran kan dilapaskan itu. Ya dilapaskan tentu dengan huruf dan suara. Suara ada lafaz tanpa huruf dan suara? Ada kata tanpa huruf dan suara? Tidak ada kecuali kata dalam bahasa Korea jurus jurus. Tidak ada pakai suara kan? Tapi turun pakai suara. Ya, gitu ya. Nah, jurus jurus silat karate tidak tahu ya tentu. Nah, atau bahasa Jepun. Taib Al Quranu eh, la yang bagi ayunal Ini sebenarnya tidak perlu lagi didiskusikan. Sudah final ini. Ini sudah sudah final. Apa finalnya? Al Quranu kalamullah gairu makhluk. Al Quran itu perkataan Allah bukan mak. Makhluk tidak perlu diskusikan lagi sudah selesai ijma'nya as-sahabah ijma'nya as-salaf bahwa al-Qur'anul Karim adalah kalam kalamullah perkataan Allah perkataan Allah kemarin sudah kita sebutkan alasannya ada yang masih ingat nah pelajaran perkenalan lalu masa diulang lagi memang lancar karji karena diulangi lancar jalan karena diulangi memang harus diulang nampak juga satu Al-Quran tak pernah bisa ditiru sah sedangkan hadis Nabi yang merupakan afsahul Arab orang Arab yang paling fasih hadisnya masih bisa ditiru sehingga ada kumpulan hadis palsu dan ada kumpulan ayat palsu ada enggak ada Alhamdulillah karena langsung diketahui tidak bisa orang niru-niru jelas yang kedua karena makhluk tidak mungkin menyerupai Al-Khaliq Laisa kamitlihi syai'un jelas yang kedua Nabi mengajarkan bahkan melaksanakan doa dengan bertawasul atau bukan tawasul dengan berlindung kepada kalimat-kalimat Allah berarti kalau kalimat-kalimat Allah yang Al-Quran kan kalimat-kalimat dari Allah subhanahu wa ta'ala perkataan Allah andainya kalimat-kalimat Allah itu makhluk berarti Nabi sudah mengajar kita ta'awuz dengan makhluk dan berta'awuz kepada makhluk hukumnya syirik Mustahil, na'udzubillah, mengatakan Nabi mengajarkan umatnya berbuat syirik. Misalnya doa, a'udzubikalimatillahittamati min syarri ma khalaq. Aku bergindung kepada kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna, dari kejahatan apapun yang dia ciptakan. Berarti tidak boleh, andainya dia makhluk, takkan mungkin boleh istiazah kepada kalimat-kalimat Allah. Yang ketiga. Lupa lagi bang. Allah membezakan antara makhluknya dan perintahnya. Allah membedakan ala laul khalqu wal amru. Ingat, milik Allah lah penciptaan dan milik Allah pula perintah. Makanya Allah bedakan antara makhluknya dengan perintahnya. Sehingga Allah sebutkan innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula yang biasa wirid yasin hafal ini. Yang tak biasa yasinan tu bayahnya. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Jadi Allah mencipta dengan perkataannya. Andainya perkataan Allah makhluk Berarti ada makhluk mencipta makhluk Bisa? Nah Maka disinilah letak kekeliruan Yang sebenarnya tidak perlu lagi dibahas Jadi Kalau ada yang ngajak mujadalah Menadharah tentang Quran makhluk atau bukan Kita bilang seperti kata Ishak Tidak perlu diskusikan lagi Ini masalah sudah selesai Antum saja yang lambat membaca atau mungkin tongkau dalam menelaah. Dan jelas para as-salaf seperti ini, tapi antum katakan oh salaf tu enggak seperti itu, salaf tu ahli takwil atau tafwid. Subhanallah. Subhanallah. Jadi ada yang klaim salaf itu takwil atau tafwid. Dalilnya mana? Dalilnya menurut akal saya. Menurut akal daripada riwayat banyak dari mereka bahawa mereka bukan ahli takwil. Nah, kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi, lalu beliau tegaskan la yam bagi ayunadhar fi hadza. Ini tak perlu lagi didiskusikan. Kan bab masalahnya sudah jelas dan terang bahwasanya Al-Qur'an di kalam adalah kalamullah ghairu makhluk, bukan makhluk. Jelas, Pak Syekh? Ini kok apa pula dibahas-bahasin Ustaz Karena sudah dibahas orang Itu masalahnya ya dibahas padahal sebenarnya ini tak perlu dibahas cuman supaya tidak salah dengar nanti sehingga sampai juga dibahas oleh para ulama zaman nabi tak dibahas karena mereka ngangguk ketika nabi katakan wa in ahadum minal musyrikin istajarak fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah apabila seorang musyrikin minta suaka kepadamu maka berikan suaka tahu suaka nah, minta perlindungan dan keamanan kan maka lindungilah dia hatta yasma'a kalam Allah sampai dia mendengar perkataan Allah dan mereka sudah maklum bahawa perkataan Allah itu dengan huruf dan suara sebab kalau tak pakai huruf tak pakai suara itu namanya apa bergumam <gumam> bukan berkata kalam makanya orang Arab membedakan antara kalam dengan bukan kalam. Kalau ini maksud adalah kalamun nafsi, perkataan yang ada dalam hati, itu mereka tak sebutnya ya takallam, fulan ya takallam. Kalau itu juga maksud mesti ya takallamu fi nafsihi. Mesti di, ini kan tak dikenal makna itu kalamun nafsi. Yang kedua, mereka saudara-saudara kita yang mengatakan Allah berkata betul tapi kalamun nafsi adalah perkataan yang ada dalam jiwanya. Taib, tapi tuan-tuan juga mengingkari Allah nafs. <laughs> juga mengatakan Allah bukan nafsun. Bukan nafs. Berarti di mana datang kalamun nafsi? Paham maknanya? Saudara kita, ahli kalam, mengingkari Allah itu punya nafsun, punya jiwa. Tak boleh disebut nafs, tak boleh disebut syait. Karena syai itu adalah sesuatu yang benda. Nafs itu adalah benda. Dan Allah bukan ben, benda. taib. Lalu tuan-tuan mengatakan Allah kalam, kalam. Di antara sebut kalam kan ada, di antara dua 20 kan ada kalam. taib. Berarti kalam Allah pakai suara, pakai suara. Nah, itu kalamun nafsi. Perkataan yang ada dalam nafsinya. taib. Tapi tuan-tuan tak mengakui bahwa Allah punya nafs. Paham tak? Paham? walaupun kita umat Islam pun kita alus sunnah wal jamaah mengikut saja apa yang dikatakan oleh Allah tentang dirinya tanpa mengetahui hakikatnya tapi maknanya kita paham bukankah doa Nabi Isa AS atau Allah mengisahkan tentang Nabi Isa ta'lamu Ta ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik aku tahu, engkau tahu apa yang ada dalam hatiku dalam jiwaku dan aku tidak tahu ada apa yang ada dalam nafsimu. Jelas? Berarti Allah sendiri mengisbatkan itu. Maka kita isbatkan seperti yang disebutkannya. Tentang hakikatnya kita tidak tahu, tapi maknanya kita tahu. Nah, makanya tidak disebutlah, tak patut disebut bahawa kita ahlut tajsim atau al-mujassimah. Cuman orang-orang ini untuk menjatuhkan kita selalu menggelar dengan gelar yang tidak yang tidak benar. Makanya kalau tidak menuduh kan? Ini orang kalau sudah kehilangan ilmu akhirnya menuduh. menuduh. ya orang kalau tidak berprestasi tapi mau naik juga caranya gimana? Hah? Caranya gimana? Antum tak punya prestasi tapi nau pimpinan juga. Gimana caranya? Hah? Apa, tak paham. Tak jadi ngaji. <laughs> ada orang ambisi jadi pimpinan, tapi dia tak punya kemampuan. Yang lain punya kemampuan. Gimana caranya? Fitnah. Makanya kalau kerjanya tukang fitnah, berarti kehabisan kehabisan bahan. Kehabisan bahan Sebab kalau dibaca nanti Dibuka-buka kembali kitab-kitab Riwayat as-salaf Akan ketahuan bahwasannya Itu dus dusta. Jadi dikiranya semua orang Tidak punya kemampuan seperti Sepertinya Allah musta Dan ini dari Ishaq Ibn Rahawi. Jadi perkataan ini tidak perlu lagi didiskusikan, tidak perlu dimunazarahkan, tidak perlu diperselisihkan lagi. Karena sudah masyhur di antara as-salaf bahwasannya Al-Quranu kalamullah. Ghairu makhluk. Perkataan Allah bukan makhluk. Baik. Wa zakara Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir At-Tabari rahimahullah ta'ala. Imam Ibnu Abu Ja'far at-Tabari, Muhammad ibn Jarir at-Tabari. Kenal ya? Nak kenal juga. Hah? Tafsir Tabari nak pernah dengar. Kenal. Besar apa kecil? Hah? Kalau orang bicara tentang tafsir, siapa ikonnya? Ibnu Tak nah. at-Tabari. Tabari lebih tinggi daripada Ibnu Katsir. Cuma antum biasa baca tafsir <laughs> Ibnu Katsir aja apalagi mondok di pesantren Ibnu Katsir itu. <laughs> At-Tabari lebih daripada Ibnu Katsir. Buktinya banyak sekali nukilan Ibnu Katsir dari At-Tabari. Atta At Jelas ya? Itu balik. Jadi kadang-kadang karena Masyur Ibn Qazir Kita bilang lebih hebat dari Ittah At-Tabari At-Tabari rahimah dan lebih dulu At-Tabari lebih dulu Jadi orang kalau bicara tentang at Tafsir Maka ikonnya adalah At-Tabari Berarti kalau hadis misalnya Al-Bukhari Beliau itu menulis tafsirnya itu sudah diringkasnya itu Kalau diteruskan katanya habis umur tak selesai bisa keluar sampai 33 ribu jilid apaan 3 ribu juzuk 3 ribu juzuk satu juzuk itu hanya 15 sampai 20 lembar satu lembar dua halaman berapa halaman jadinya Hah? Ha? Siap. 20 kali eh, 20 kali 2 40 40 halaman kali tiga ribu gitu aja kok repot. Hah? 120 ribu alamat banyak kecil. Nah, itu ya. Untung diringkasnya. Yang ringkas pun tak tamat-tamat sama kita. Yang sudah diringkasnya. Iya kalau di, dicobanya mengimlakkan tafsirnya, habis waktu hanya dia rubah, disingkat menjadi sepertiganya saja. Seber, sepertiganya. Itu pun sudah 20 ribu. Uh, empat jilin hanya sepertiganya ada yang dah tamat tahu aja tidak apalagi <laughs> mau tamat tahu aja tidak nah. jadi ala itu kaum muslimin dan Di dirahmati Allah swt nah ini Muhammad Jarid Tabari jadi ini orang-orang bukan sembarangan nukilnya dari orang-orang yang yang masya Allah berkompeten rahimahullah fi kitabih bil i'tiqad dalam kitabnya Al-Iqtiqad berarti lebih dulu dari Imam as sabuni Imam As-Sawuni 449 lebih dulu e, Terbaru saya lupa wafatnya 3 300an atau 400 pokoknya 300an saya lupa tahunnya nah, fi kitab Al-Iqtiqad padahal masyur sekali ya. tapi termasuk yang terlupa kan kalau Ibn Qasir langsung apa? 77 77 Lupa lagi antum. Tapi masyhur tadi 7746. Baik, al-i'tiqad dalam kitabnya al-i'tiqad yang disanfu Fi hadhihi masalah yang dia tulis dalam masalah ini. Jadi At-Tabari menulis kitab Sarihu As-Sunnah dalam i'tiqad dalam ilmu akidah. Wa qala amma al-qawlu fi alfadhil ibadi al Qur'an فلا اثر فيه نعلم عن صاحبي ولا تابع الا عمن في قوله الغنى والشفاء وفي اتباعه الرشد والهدى ومن يقوم قوله ما قام الأئمة الأولى أبي عبد الله أحمد بن حنبل رحمه الله فإن أبا إسماعيل الترمذي حدثني قال سمعت أبا عبد الله أحمد بن حنبل رحمه الله يقول: اللفظية جهمية قال الله تعالى: فأجره حتى يسمع كلام الله التوبة ممن يسمع. يا أبو الهم هذا يا باليوم بركاته سيفتى لي الطا إمام الطبري إمام At-Tabari rahimahullahu taala. Ma'asyarul karam. Apa katanya? Ammal qawlu fi al-fadhil 'ibadi fi al-Qur'an. Adabun membicarakan tentang lafaz-lafaz hamba. Yaitu ketika hamba ini manusia membaca al-Qur'an. Al ini kan lafaznya lafaz kita ini. sah? Lafaznya lafaz kita ini yang subuhat yang masuk ke ahli kalam itu kan antum yang mengucapkan. Berarti ini lafaz antum. Jelas? Makanya katanya fala athara fihi na'lamuhu. Ini tidak kami temukan kata Ibnu Jarir asar. Tidak ada riwayat seperti ini dari para pendahulu kita. An sahabiyyin baik dari sahabat wala tabi'in bahkan dari tabi'i sekalipun tidak ada mereka bahas ini karena sudah final tadi seperti kata Imam Ishaq bin Rahawai tidak perlu dibahas yang seperti ini sebab banyak subuhatnya orang kan suka membahas hal-hal yang banyak su subuhatnya yang banyak mutasyabihatnya bahkan dan Allah katakan itu tanda zaigun tanda zaiq atau zaiq cenderung kepada kesesatan cenderung kepada kebatilan Salah satunya ada yang mengungkit-mengungkit yang mutasyah. Yang mutasyah, lihat. Hal-hal yang tak perlu dibahas, dibahasnya. Seperti membahas apakah Adam benar manusia pertama. Kalau benar, apa manfaatnya? Kalau tidak, apa gunanya? Tapi sibuk membahas sampai berdebat berhari-hari dan bermalam-malam. Makanya tak perlu dibahas sebenarnya. Sebab apa? Mereka sudah menyerah kepada Al-Quran Sunnah dan Nabi tidak membahas dan tak ada sahabat yang khawatir kalau gitu ya Allah kita baca perkataan Allah ini berarti makhluk tidak ada sebab sudah masyhur bahwa meyakini dia sebagai kalam Allah seperti yang ada dalam firman Allah dan sabda Rasulullah SAW tidak berbahaya tidak berbahaya lalu datang kita di abad keempat mengatakan berbahaya Kata Allah tidak berbahaya. Kata Nabi tidak berbahaya. Lalu datang kita keluar-keluar itu berbahaya. Jadi ini yang berbahaya tu. Ini yang berbahaya. Kata beliau saya tidak pernah menemukan kata Yaul Ad Tabari ini ada asar dari sahabat murid Nabi. Walau tabiin, murid-murid Nabi. Walau amman fi qawlihil ghina wal shifa' dan tidak pula dari orang-orang yang perkataannya dianggap cukup dan menyehatkan. Jadi para ulama yang muktamad. Taib wa bittiba'ir rusd wal huda dan mengikutinya adalah petunjuk dan hidayah. Berarti ada dari orang-orang yang mengikutnya kesesatan dan kebatilan. Dan kalau mengikutinya bikin penyakit. Ada memang di zaman Tabari ada. Yaitu orang-orang yang mengikuti ilmu ka ilmu kelam. karena itu tidak termasuk hidayah di dalamnya menurut Imam apa bari rahimahullah taala tapi dari as-salaf tidak ada tidak ada yang membahas masalah itu wa man yaqumu maqawluhu maqam al-a'immah al-ula dan ada pun orang yang perkataannya mewakili perkataan imam-imam yang pertama seperti Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal rahimahullah Imam Ahmad bin Hanbal kenapa Imam Ahmad lebih masyhur di sini padahal Imam-Imam Malik Syafi'i dan Abu Hanifah sudah berbicara masalah ini karena Imam Ahmad yang paling teruk dikeroyok dipelasah oleh ahli ahli al-i'tizal orang-orang mu'tazila dalam masalah ini ya yeah dan nanti belakangan nanti juga dikeroyok oleh ahlil kalam ya ahlil kalam al asyaira wal maturidiyah dulu ada istilah akidah hambaliyah dan akidah asyariyah dan al maturidiyah jadi makanya Imam Ahmad lebih ditonjolkan di sini karena dia yang teruk tahu tahu teruk tak tahu tahu tak tahu juga di pelasa tidak tahu juga gimana, gimana lagi tuan-tuan. Azab, oh, azab tahu ya. Azab oleh orang-orang ahli bid'ah sehingga Imam Ahmad sampai disiksa berkali-kali. Sehingga beliau menjadi ikon karena kalau dia mau bisa saja dia akui tapi dalam hatinya mengingkari demi menghindari siksa dan dan provokasi tapi dia tidak mau sebab kalau saya tak ambil uzur ini nanti banyak yang tersesatkan. ما كأبعت إمام أحمد رحمه الله فإن أبا إسماعيل الترمزي أبو إسماعيل الترمزي حدثني من أتاكن قال يبركته سمعت أبا عبد الله أحمد بن حنبل رحمه الله سامنجر أبو عبد الله أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى من قال أفهم, يقول al-lafziyatu jahmiyah Orang yang membahas-bahas masalah ini Itu orang-orang jahmiyah Tahu jahmiyah? Jaham ibn Safwan Inilah yang pertama menambah balak dalam masalah akidah Di antara orang yang bawa balak masalah akidah di kalangan umat Islam Dia adalah orang-orang orang yang men menuhankan akal orang yang mendahulukan akal sehingga akidahnya dibangun di atas akal dan tuan-tuan tahu tahu tidak bahwa dia meyakini dia salah atau meyakini dia benar Hah? karena dia meyakini dia benar dia yang benar yang salah siapa yang salah siapa ya Ahmad bin Hanbal yang salah Ash-Syafi'i yang salah al-buayti sampai tidak sedikit ulama ahlu sunnah yang besar-besar seperti Ahmad ibn Nasr al-Marwazi dan Imam al-buayti murid Imam al-Syafi'i sampai mati karena dipaksa untuk mengatakan Al-Quran itu makhluk Al-Quran itu makhluk nah ahlu gara-gara orang mu'tazilah Sedangkan Al-Jahmiyah dan Ahlul Kalam selamat karena mereka sepakat mengatakan bahawa kata Quran itu makhluk yang asli itu di Lauhul Mahfuz. Ya, sehingga ada seorang dosen pernah ketika ngajar mahasiswa baru lalu dia waktu itu kan terjadi pelecehan Al-Qur'anul Karim di Irak Selatan di Basrah oleh tentara Amerika dan Inggris sehingga di seluruh dunia atau hampir di seluruh dunia orang demo ke kedutaan Amerika dan Inggris ya menuntut untuk minta maaf gitu minta maaf aja payah orang menuntut bahwa ini terjadi penghinaan dan pelecehan terhadap kitab suci umat Islam dosen ini memang tamatan luar negeri dan barat juga dosen agama tapi tamatan barat apa katanya umat Islam ini memang lebay perlu pencerahan. Yang diinjak-injakkan cuma kertas media. Al-Qur'an yang asli itu ada di Lauhul Mahfuz. Ini perkataan benar tapi maksudnya bah, batin. Tak usah usahlah. Pokoknya Al-Qur'an ini sama dengan kita kita komik biasa lah. tak usah terlalu lebay antum. Tahu lebay? Tok lebay. Tok Tok lebay lu di kampung-kampung untuk -kampung, lobai itu dapat kepala kambing terus tuh. Jadi kalau mau jadi lobai, dapat kepala kambing jadi dah tuh lobai. Nah. kaum muslimin yang muslimah dirahmati Allah swt. Jadi umat Islam ini lebay sekali. Masa kertas diinjak, demo seluruh seluruh negeri. Semua mahasiswa baru tentu banyak yang tamat SMA, tamat SMK. -ka. Karena banyak yang masuk jurusan agama, tamat SMK tamat ya ustaz ya tamat SMA ya masuk jurusan jurusan keagamaan ya karena kita perlu mahasiswa diterima juga ya ini kalau kita perlu mahasiswa pas di diterima masuklah SMK tamat SMK masuk jurusan perbandingan agama masuk SMA tamat SMA SMK masuk perbandingan mazhab dari SMK SMA masuk Uh, jurusan akidah filsafat. Tentu mereka kosong memang. Antum tahu sendirilah, kan pernah tamat SMA kan? Tamat SMA antum. Kami aja yang tamat pesantren masih juga banyak kurangnya apalagi yang tamat SMA. Tiba-tiba masuk jurusan akidah filsafat. Tentu ngangguk-ngangguk, iya juga kan ya. ya kalau enggak tahu terus ngangguk lah, apalagi ini tamat luar negeri. Tamat Eropa pula kan payah juga kuliah ke Eropa itu kan harus nilainya dikit nah jadi kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah ngangguk-ngangguk semua betul juga berarti umat Islam ini memang lebay perlu pencah ini kalau udah ngangguk-ngangguk ini bahaya ini masuk racun juga. Astagfirullahalazim. untung ada seorang pemuda yang Allah berikan hidayah dia paham bahwasanya ini pelecehan. Lalu dia maju ke meja Pak dosen, Pak dosen pegang diktat. Ya. Pak Boya, eh, Pak doktor boleh saya pinjam diktatnya? Oh ya silakan, silakan. Baca-baca begini kan. Habis itu mah bagus sekali isinya, Pak. Iya, ini lima tahun saya siapkan ini. Jadi selama lihat tak mana tahun dia siapkan diktat itu. Awal lima hari bisa mungkin diktat kan? Ini lima tahun berarti bagus memang kan, Berbutuh, kan. habis itu diludahinnya dilempaskan ke tanah diinjak-injaknya marah enggak Pak dosennya? marah enggak? kok marah? ilmu Pak dosen kan ada di otak Pak dosen <laughs> ini hanya media saja kan dikembalikan dia bilang tadi musab yang diinjak-injak oleh orang Inggris dan Amerika hanya hanya kertas produk RAPP <laughs> atau IKPP iya kan? Ya memang produk kita alhamdulillah sampai ke negara-negara tersebut, sampai ke Irak, sampai ke Mesir, sampai ke Arab Saudi. Saya lihat masyaallah indah kian. Saya, bi saya bilang ini tempat saya ngaji nih Pak Ustaz. <laughs> ya, saya bilang sama Syekh ini kertas di daerah saya. Ya, tempat saya memberikan ceramah ini ke <laughs> muslimin rahimatillah. Ya Jadi dia bilang ini cuma kertas. Untuk apa kita? Jangan lebaylah. Diam aja lah, biarin aja lah. Alhamdulillah. Ini kaum muslimin dan muslimah dirahmati Allah. Dia mau pukul anak ini. Anak ini kan sudah belajar bela diri juga loh. Ya. Tidak bisa dia pukul. Jangan marah Pak Ustaz. Jangan marah Pak Dosen. Kan ini cuma media. Saya tidak injak-injak kepala Pak Dosen. Baru Pak Dosen berhak marah kalau saya injak kepala Pak Dosen. Kan tak mungkin kan? Jadi baru umat Islam boleh marah bilang injak-injak lahul mah mahpus kan tidak mungkin. Mungkin injak-injak lahul mahpus mampus kita dulu. Tidak juga bisa. Allah mesti Jadi dia memang yang kosong-kosong ini dimanfaatkan betul madia, Diberikan apa nama shock terapi seperti ini besok manut-manut lagi anak-anak ini kan. Inilah auzubillah auzubillah summa auzubillah. Akhirnya dia bilang ternyata pak dosen yang perlu dicerahkan. Ternyata Pak dosen yang masih lebay juga. Kan dia yang bilang kita lebay kan? Ternyata dia juga lebay. Al-Quran diinjak dia tidak marah. Diktatnya diinjak dia murka. Berarti masih lebay dan perlu pencerahan. Ma'asyil kiram dirahmati Allah SWT. Jadi kata Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Bahawa yang membahas-bahas ini, ini jahmiyah pengikut Jaham ibn Safwan induk kesesatan dalam akidah yang bercabang-cabang yang mengalir ke setiap aliran-aliran yang menyimpang dari as-sunnah ya masing-masing dapat bagian baik besar maupun kecil sedikit ataupun banyak pokoknya kalau sudah punya merek selain sunnah berarti sudah ada masuk pengaruh-pengaruh itu apapun namanya Masyaallah kiram ni, dirahmati Allah. Ini kata Imam Ahmad al tu Orang yang asyik membahas lafaz seperti ini, lafaz saya kan makhluk, berarti Al-Qur'an makhluk. Ini orang Jahmiyah, pengikut Jaham ibn Ibn Safwan. Yang dari situ belajar terpengaruh pula Abdullah Abdullah bin Sa'id bin Kullam. Yang dari Musailim bin kullab ini belajar Ah, para imam seperti Abu Hasan Al Ashari dan Abu Mansur Al Maturidi. Dia belajar dari Abdullah bin Said ibn Kullam. Nah, tentu saja tidak separah Jaham memang, tetapi pengaruh itu tetap ada. Kan kita katakan air putih yang bersih ini masuk setitik nira ke dalamnya, nira bagus ya. Setitik oli oplosan ke dalamnya jadi air oh, oli susah untuk dibersihkan termasuk yang terkotori di sini adalah meyakini Al-Qur'an sebagai makhluk. Dari mana? Dari pemikiran. Kalau tuntun baca ayat dan al hadis, Al-Qur'an bukan makhluk. Kalamullah. Tapi kalau antum pikirkan menjadi makhluk maka mengikuti pikiran dalam berkeyakinan akan melahirkan kelahiran yang menyimpang keyakinan yang menyimpang Membuat ibadah dengan pikiran perasaan melahirkan ibadah yang menyimpang. Kalau tidak mahu, kalau mahu ya sebenarnya ini yang disebut dengan akidah jahiliyah, ibadah jahiliyah. Sebab orang-orang jahiliyah dulu juga merasakan keyakinannya berasal pikiran dan perasaan dan juga beribadah berdasarkan pikiran dan perasaan. Ilmu ditinggalkan, Al-Quran dan Hadis ditinggalkan. Subhanallah. Cuman bedanya adalah ya, kaum muslimin hari ini terpengaruh karena subuhan. Oleh sebab itu subuhan ini menjadi benteng yang membuat kaum muslimin yang terpengaruh dengan akidah seperti ini masih punya benteng bertahan tidak keluar dari is Islam karena idra'ul hududah bis subuhan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam jauhi had itu yaitu menghukum seseorang karena ada subuhatnya kalau tidak keyakinan seperti ini bukan dari is Islam keyakinan bahwa Quran itu makhluk bukan dari umat Islam tapi dari selain Islam tadi sudah kita katakan Al-Quran mengatakan kalamullah dan Allah membedakan perintah dengan mak makhluknya Allah juga atau Nabi alaihissalatu mengajar kita untuk ber apa namanya berlindung kepada kalimat-kalimat Allah berarti berlindung kepada makhluk-makhluk dan Allah juga mencipta dengan perkataan kun berarti kun itu makhluk atau bukan ha bukan karena kun perkataan Allah terciptalah dia berarti kun itu bukan makhluk nah kalau antum meyakini makhluk berarti sama dengan meyakini makhluk mencipta makhluk Nasalullah hasa ini keyakinan bukan dari Islam. Cuman ada subuhat-subuhat yang bergelayut di pemikiran-pemikiran saudara-saudara kita. Tentu saja kewajiban kita untuk menghilangkan itu. Kalau mau, ya kalau tidak berarti selamanya membawa kesesatan pemikiran ini. Karena tidak ada dasar. Kata Tabari tadi saya tidak temukan ini dibahas di kalangan salaf. Tidak ada dari sahabat tak ada dari tabiin tak ada dari imam-imam yang utama tak ada. Berarti ada imam-imam yang membawa kepada kesesatan. Ada memang, tapi wai rumah Yaitu orang-orang yang bukan menyehatkan tapi menyakitkan pemikirannya. Jelas. Nah, sampai-sampai ada yang mengatakan bahawa aras itu adalah alamat palsu. Berarti Allah mengajarkan kita alamat Nabi mengajarkan kita alamat palsu. Para ulama-ulama besar mengajarkan kita alamat palsu. Ini sungguh pemalsuan luar biasa. Ya Allah katakan Dia di Aras. Nabi juga katakan Allah di Aras. Kemudian para ulama-ulama, sahabat semuanya mengatakan Allah di Aras. Ulama-ulama tabiin mengatakan Allah di aras Ulama-ulama tabi tabiin katakan Allah di aras Ulama yang pun katakan Allah di aras Antum sendiri yang tak mengakui Allah di aras Nunjuk juga ke Ke atas Betul apa tidak? Ya Allah katanya ke mana tunjuknya? Ke atas juga Ah main bola masuk gol pun <laughs> Ke atas juga dan ketika antum berdoa, hati antum juga naik ke atas. Taib dalam ucapan sehari-hari sabar ya bu ya. Ibu kan masih muda, mati suaminya kan. Ini sudah ketentuan yang di atas. Mintalah pada yang di atas. Semoga nanti dapat suami lagi dari kalangan atas. <tik> Semuanya semua di atas. Takdir yang di atas, ketentuan di atas. Mohon pada yang di atas. Lintak perlindungan pada yang di atas. Tiba-tiba ngaji atas alamat bal pemalsu. Subhanallah. Siapa yang pemalsu? Antum pemalsu rupanya. Iya kan? Antum sendiri kalau bicara Allah tunjuknya terus ke atas. Kalau gitu nanti kamu ceramah tahan ya. Masukkan tangan ke dalam saku gitu. Biar tak tunjuk lagi ke atas. Tapi berapi-api nunjuk ke atas. Tiba bicara di mana Allah? Siapa yang bilang Allah di atas aras ini alamat bal? palsu. Subhanallah, kaum muslimin muslimat dirahmati Allah. Ini pemalsuan alamat ini. Pemalsuan alamat. Allah sudah tunjukkan alamat asli lalu dipalsukan oleh oleh beberapa oknum dan mengatakan alamat yang sebut Al-Quran dalam hadis, dalam kitab-kitab kitab ulama salaf, dalam bahkan pitrahnya sendiri itu semua palsu. Yang asli adalah pemalsuan ini. Yang asli adalah pemalsuan ini. Allah Musta'an. Semoga Allah berikan hidayah kepada kita semua. Jelas ya al-lafziyah Jahmiyah yang mengatakan lafazku dengan Al-Qur'an adalah makhluk ini perkataan Jahmiyah. Kalau tadi manhaj ya salaf tak perlu dibah dibahas karena sudah jelas dan tuntas. Allah lebih paham. Afwan, Allah lebih berilmu dan Nabi lebih paham bagaimana mentanzih Allah dan alhamdulillah Allah sudah sampaikan dengan bahasa bilisanin arabiyyin mubin bahasa Arab yang menjelaskan lalu antum bilang ayat-ayat sifat mutasyabihat dari mana dapatnya sebutkan dari kalangan sahabat dari tabi'in ini mengatakan ayat-ayat sifat mutasyabihat tidak ada sampai lahir orang seperti Jaham ibn Sofwan tadi Lahir orang seperti Abdullah bin Sa'id bin Kulab Lalu dikembangkan dan bahasanya disaring oleh imam-imam seperti Abu Hasan Al Ashari, Abu Mansur Al Maturidi dan yang mengikutinya. Dan sebenarnya Abu Hasan Al Ashari rahimahullah sudah kembali meninggalkan itu. Cuma kita yang mengikuti jalan yang ditinggalkannya itu. Lalu kita katakan lagi, oh kitab Abu Hasan dipalsukan pula. Nah, palsu lagi. Jadi memang para pemalsu ni cenderung meniru, cenderung menuduh yang lain pemal, pemalsu. Sebab kata penting kata pepatah orang Arab, izah sa'afi'lul mar'i sa'at zununuhu. Bila seseorang itu buruk lakunya, buruk pula dugaannya. Makanya orang yang paling curiga itu para pencuri. Iya tak? Yang paling curiga pencuri. Buktinya setiap sedetik, lengok kiri, lengok kada Gitu. Ini menjudi. Jadi dia pemalsu. Lalu anda katakan, antum aku tidak Abdul Qasim Ibnu Asakir sebagai Imam Mazhab Asy'ari. Pasti dia nganggup, iya. ngaku iya. Antum ngaku tidak Al-Yafi'i penulis kitab atau waqatu ayanul Yaman Asy'ari yang sangat panetis. Antu, ngaku. Baik. Antum ngaku tidak misalnya Sy Muhammad Yasin Al-Fadani. Pernah dengar? adalah ulama kesuhur yang muktamad mengaku baik. Kalau Imam Abdul Qasim Ash Abu Abdul Qasim Al Asakir sendiri mengakui keaslian kitab Al Ibana dalam kitabnya Tabiyyun Kadhibil Muftari. Imam Al Yafi'i mengakui bahwa juga dari Abu Hasan Al Ashari. Dan Imam Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani juga meriwayatkan kitab itu dengan sanatnya. Kan katanya harus bersanat dia. Ya. Padahal sanat sekarang tak butuh lagi. Kita kita sudah melalui kitab. Tapi tidak apalah, pakai sanat lah. Bangga pula sanat banyak. Itu apa sanat banyak kalau isinya? Isinya? Ya orang-orang masturin, bahkan majhulin, bahkan mungkin kazabin. Na'udzubillah. Syekh Muhammad Yasir Al-Fadani juga punya sanad langsung ke Abu Hasan Al-Asy'ari bahwa beliau menulis kitab Al-Ibana dan Usul Diyana dan kitab Maqalatul Islamiyyin kecuali antum tak percaya lagi dengan Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani walaupun antum meninggi-ninggikannya berarti mereka semua ini pemalsu juga rupanya ya ya karena mereka meyakini dan meriatakan itu asli dari Abu Hasan Ash'ari. Antum jawab lagi, tidak. Kitabnya memang asli, cuma dipalsukan oleh Wahabi. Nuduh lagi. Memangnya antum sudah lihat manuskrip aslinya, sehingga bisa mengatakan betul-betul dipalsukan. Kemudian pelak, okelah, ada oknum yang melakukan pemalsuan. Tapi jangan dijelarisir sebab di seluruh golongan dan di seluruh tabakat ulama ada kekeliruan dalam mentahkik. Apakah seluruh yang keliru ditugung pemalsu? Berarti antum kalau kawan yang yang sekeliru tidak boleh disebut pemalsu. Tapi kalau lawan yang bilang disebut pemalsu. Ini miskin dalam masalah tahqiq. Masalah tahqiq al-kutub al-turas. kutub al -Qutub, Qutub turas dia mungkin belum begitu paham Tapi punya wawasan tentang itu Beda wawasan dengan ilmu dan pengalaman langsung Yang paham dengan tahqiq Yang sudah langsung memarah satu tahqiq Ya saya ketika mentahqiq kitab Al-Ilal Mentahqiq kitab At-Tuyuriyat Dan lain-lainnya bersama teman-teman Saya temukan Diterbitkan oleh orang lain Kitab ini dia juga namanya. Banyak kesalahan. Tak usah bilang pemalsu. Ha? karena dia merubah. Sampai misalnya Haddathana Abi Sana berubah menjadi Haddathana Ibnu Abi Makin. Ya, yeah. kalau yang pertama Haddathana Abi Sana Bapakku menceritakan hadis ini pada tahun 30. Maksudnya 330 Hijriah. Berubah menjadi Haddatsana Ibnu Abi Makin diceritakan kepada kami oleh Ibnu Abi Makin. Jauh bedanya. Terlalu karena begini saya bilang pemalsu. Boleh saya bilang orang ini memalsu Boleh saya bilang orang ini memalsu Kitab antum penuduh rupanya. Ya, saya bilang mereka tak teliti membaca. Maka dalam itu sudah masih banyak. Ya kan? Kita asyikat Ibn Hibban, rahimahullah Taala. Ketika dia cetak di India, India kan orang Hanafi kan? Itu sebanyak 30 lembar lebih hilang dari yang cetakan yang diterbitkan. Yang antum bilang kalau antum bergaya ini pemalsuan juga namanya antum jadi penuduh lagi. Tapi alangkah lebih arifnya kalau kita bilang kesalahan tahqiqah. Karena tidak ada pemalsuan itu kaum muslimin kan dusta. Lalu menyelekatkan ada dua orang, tiga orang, sepuluh orang, bahkan seratus orang dalam mentahki kitab keliru, mungkin sengaja. Lalu antum tuduh para ulama-ulama yang terkenal dengan kejujurannya, ya, yang tanpa kitab itu pun ada riwayat lainnya. Lalu kita tuduh umat seluruhnya pendusta. Ini adalah dusta yang luar biasa fitnah yang luar biasa. Ya seolah-olah semua yang datang dari yang mereka sebut wahabi dusta semuanya. Padahal ada beberapa sampel yang kalau ini dibuat nanti tak ada ulama yang selamat dari zaman ke zaman. Maka jangan baperan dalam mengaji. Ya, jangan asal dapat satu dua sampel lalu membuat stempel. Ya, dapat dua satu tempel sampel membuat stempel. Ini akibat dari penelitian kita yang selalu random multi stack random sampling. Paham tak? Apa tuh? Yaitu ambil sampel beracak di setiap tingkat. Akhirnya hasilnya beracak-acak di setiap tingkat. Maka penelitian hari ini, mohon maaf tuan-tuan, Ya silakan meneliti tidak ada masalah Cuma takkan pernah teliti Jarang diantara kita yang melakukan istiqra'ud dam Paling-paling dari selipuluh juta orang ambil seratus sampel ya tak? Dan itu secara acak Ingin meneliti selera orang riau Makanannya Ini studi kuliner ini Studi kuliner Lalu diambil sampel sepuluh orang di rohul sepuluh orang di Rohil, sepuluh orang di Inhul, sepuluh orang di Inhil, sepuluh orang di Bengkalis, sepuluh orang di di Meranti, sepuluh orang di Pekanbaru, sepuluh orang di Kampar, sepuluh orang di Kuansing. Hasilnya berapa? Kabupaten di Riau berapa? Nanti lupa ya saya. Tiga 13. belas. Berarti seratus tiga puluh orang. Mewakili se eh, Riau berapa sekarang? 6 juta sekian ya. Itu penduduk Riau saja tidak apa lantung gimana? Habis itu nak buat nanti memalsu-malsu. Kau muslimin dan musliman. Ya 6 juta 500 ribu orang. Mewakil yang mewakili berapa orang? 130. Berapa persen? Nah hitung aja Pak ya itu. Baik, oke. Okay. Ambil sampel, beracak. Rupanya yang di Pekanbaru sembilan or, eh, orang dari orang apa dari orang Pekanbaru ternyata orang piaman sahdo. <laughs> orang piaman semuanya. Pergi pula ke Bangkinang enam orang orang solo. <laughs> Begitu seterusnya sampai Pekanbaru sepuluh orangnya sepuluhnya orang orang padang. Akhirnya lahir hasil penelitian, orang Riau itu suka makanan pedas sekali. Suka rendang. <laughs> Inilah penelitian kita. Multi-step random sampling. Jadi ambil sampel beraca-aca di setiap tingkat. Sehingga hasilnya baca acak di setiap tingkat. Oleh itu kaum Muslimin Makanya para peneliti selalu di ujungnya Atau di mukadimahnya Penelitian ini perlu penelitian lain Lanjutan Tapi luar biasa berimannya kita pada penelitian ini Al-Quran jelas Hatta yasma'u kalam Allah Hatta yasma'u kalam Allah Lalu datang seorang yang mengklaim Ini dusta alamat Palsu Lalu lebih percaya pada yang ini Pada ilmunya Ya Kalaulah Imam Ash-Shafi'i rahimahullah bertemu dengan sekelas Imam Ahmad yang hafal seribu ribu hadis, seribu ribu hadis banyak. Berapa tu? Eh, sejuta. Nah, kami tak pandai nyebut sejuta. Duit awak sikitnya. Nah, sejuta. Tapi sejuta hadis. Bertemu dengan orang sekelas Muhammad Al-Hasan Ash-Shaybani, guru ke, murid kesohornya Imam Abu Hanifah murid terbaik termasuk murid terbaiknya Imam Malik bertemu dengan Abdurrahman ibn Mahdi yang merukapkan pakihnya Basra di zamannya bertemu dengan Asyufyan ibn Uyayna pakihul Hijaz muhadithu hadith zamannya beliau sendiri mengatakan La a'lamu ahadan min ahli ilmi bis sunan yuhitu bi jami'i sunan saya tidak mengetahui satu orang pun yang berilmu tentang sunnah menguasai seluruh sunnah menguasai seluruh sunnah apalagi orang yang tak berbiasa dengan sunnah ya lebih biasa dengan perkataan si anu dan si ana si fulan dan fulana si allan dan allana jarang merujuk kepada qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antum katakan Allah tidak di atas tetapi tidak bertempat. Mana perkataan Nabi yang mengatakan Allah tidak bertempat? Ya tak? Mana perkataan Nabi yang mengatakan? Walaupun kita juga tidak mengatakan Allah bertempat. Tapi Allah di atas aras. Seperti yang Allah katakan. Bagaimananya itu bukan menjadi urusan. Tapi yang menjadi urusan beriman kepada yang Allah katakan. Dan beriman pada yang Nabi nyatakan. Dan beriman pada yang Antum tunjukkan ke atas. Ya Allah, Antum tunjuk juga ke atas. Masa dikatakan ini alamat pal? palsu. Ini yang sebenarnya pemalsu. Ini yang sebenarnya pemal pemalsu. Nampaknya waktu dah selesai. Memang asik bersama tuntuan ini. Tak, tak terasa satu jam tu tak terasa. Begitulah cinta. Kalau cinta sudah bicara. Satu tahun itu serasa satu detik ya. Apalagi satu jam. Ya sampai jumpa kembali lah ya. InsyaAllah ta'ala sampai di sini. Lalu Allah katakan, eh, Imam Ahmad menyebutkan firman Allah, فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَا كَلَمَ Maka, maka berikanlah orang itu perlindungan. Tengah -tengah. Bila ada seorang musyrik minta perlindungan suaka kepada Muhammad, berikan dia suaka. Supaya apa? Sampai dia mendengar perkataan Allah. Nah perkataan Allah, Allah nyebut itu perkataannya. Apakah dia langsung dengar dari Allah? Ya tidak. Dengar dari siapa? Dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berarti yang diucapkan Nabi, Al Quran yang dibacakan Nabi tetap kala Kalamullah mullah gairu makhluk. Nah siapa yang bahas ini sebenarnya Jahmiyah, pengikut Jahm bin Sofwan yang merupakan induk perusak akidah umat Islam. Dan tidak sedikit aliran-aliran setelahnya Mengambil bahan bakar daripadanya Ada yang mengkritiknya Dan ada yang menerima sebagian teorinya Dan bahkan lebih ditinggikan daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi Dan perkataan para sahabat Nabi Para al-aimah al-mu'tabarin Oleh sebab itu maka tidak ada yang berani Mengatakan akidah saya Syafi'i, mazhab fikih saya Syafi'i, tasawuf saya Syafi'i. Tidak ada yang berani. Kalau saya berani saya saya katakan akidah saya Syafi'i. Hah? Fikih saya Syafi'i, bahkan sufi pun saya Syafi'i. Ayo, berani tak? Enggak, berarti ada perbedaan antara akidahnya dengan akidah Imam Asyafi'i as kalau sama tentu yang lebih dulu lebih berhak dinisbatkan. Oh antum mengelak. Syafi'i tidak ahli akidah. Oh berarti antum tak belajar akidah dari Imam Asyafi'i. syafi'i as -syafi itu pengikut as-salaf. Dan as-salaf itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadikan akidah prioritas utama. Tidak mungkinlah orang yang disebut Nasirul sunnah Pembela sunnah Nabi SAW Lalu dikatakan Tidak ahli di bidang ah Akidah Oh tidak ada kitabnya Tuan-tuan jangan klaim seperti itulah Zaman itu bukan zaman kitab Zaman kita yang zaman kitab Zaman itu zaman ilmu dihafal di dada Seperti kata Imam Al-Ghazali Al-ilmu ma fi sudur la ma fi sutur Kalau gitu nanti Imam Sa'ib bin Musayyib tak punya kitab tapi dia disebut dengan A a'lamut tabi'in, ulama tabi'in yang paling alim walaupun khilaf di sini dan So'al Hasanul Basri tidak punya kitab dalam masalah akidah. Apakah dia dia ahli dalam akidah? Ini sungguh-sungguh kalau tidak ketidaktahuan tahuan berarti kejahilan. Ini kalau tidak ketahuan berarti kejahilan bahwasanya Asy-Syafi'i, Ahmad, Malik adalah imamnya akidah sebelum imamnya al-hadis, sebelum imamnya fikih. Oleh sebab itu ayo kalau memang nak bermazhab Syafi'i kita katakan ana Syafi'iyun mahayitu wa in amut fa wasiyati lin nasi atashaffa'u. Saya bermazhab Syafi'i dan bila mati saya berwasiat kepada orang ikut mazhab Imam Asy-Syafi'i aqidatan wa ibadatan wa muamalatan wa akhlaqan wa adaman karena Asy-Syafi'i pengikut Nabi Ali sallallahu alaihi wasallam dan nabi dakwahnya difokuskan semuanya pada akidah hukum berbalik ke akidah muamalat berbalik ke akidah masa orang sekelas Imam Ahmad sekelas Imam Syafi'i Imam Malik dikatakan bukan ahli akidah jelas tapi kalau maksudnya bukan ahli ilmu kalam betul. Karena Imam Syafi'i melarang pelajari ilmu kalam. Karena ini adalah sumber yang terang jadi kelam. Yang terang jadi kelam. Nah, kalau gitu, kenapa kita malu mengatakan akidah saya Syafi'i? Karena memang ada beda. Kalau tidak, kenapa tidak aku saja? Yang ahlus sunnah di Indonesia, mazhab fikihnya Syafi'i, akidahnya Syafi'i, Tasawufnya sekalipun adalah Syafi'i. Kenapa kok di akidah ambil ini, di ini ambil ini. Dia berarti berbeda-beda. Berarti ada jalan yang jalan baru yang dibuat, bukan jalan yang asli. Oleh sebab itu kembalilah kepada jalan yang asli yang ditempuh oleh para a'immah al mutabarin seperti Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik, Abu Hanifah. Kalau ada yang mengatakan mereka bukan pakar akidah, Berarti yang bicara mungkin bukan pakar akidah. Itu aja. Berarti dia tidak mengetahui bahawa dakwahnya para imam itu dimulai dari akidah. Sebagaimana pendahulu mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Muhammad sallallahu SAW dan para sahabat mendakwahkan. Awal dakwahnya adalah akidah. Allahumma s-ta'an Dan bukankah para ulama kita. Catat baik-baik mereka sebelum belajar fikih, belum belajar hadis, apa yang mereka belajar dulu? Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'an. Maka rata-rata mereka hafiz Qur'an sebelum belajar tafsir. Awak sudah jadi profesor tafsir Al-Qur'an belum belum hafal. Makanya beza hasilnya. Nah, dalam Al-Qur'an ada ayat-ayat akidah, sah? Nah, kira-kira mereka tidak paham ya Nanti pas belajar Yang akidah lewat kena Tidak perlu pikir aja lah dulu Tidak masuk Sebab mereka manhajnya Seperti uratkan oleh uh, Salah seorang sahabat Abu al Khudri atau yang lainnya Kunna nata'allamul iman Qabla an nata'allamal al quran Kami dulu belajar dulu iman Sebelum belajar Al-Quran Iman itu akidah ya Iman itu akidah. Berarti manhaj iman sudah jelas oleh Nabi alaihi salatu Kalau ukurannya tidak ada kitab, karena masa itu bukan masa kitab. Ini ya, jelas? Ini sebagian orang mengatakan ketika tanya masa keemasan Islam itu kapan? Abad ketiga. Apa alasannya? Banyak kitab. Tidak. Masa keemasan Islam itu adalah zaman Nabi alaihi salatu Sempurna dan paripurna. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa wa, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Sempurna. Sempurna. Kalau sudah sempurna, ke ujungnya tambah naik tambah turun. Hah? Li shay'in idza ma tamma Segala sesuatu yang sudah sempurna akan turun berkurang kembali. Maka Nabi ingatkan siapa yang hidup setelah saya akan melihat perselisihan yang banyak. Sebagaimana zaman dulu sebelum saya berdakwah banyak perselisihan. Banyak. Lalu Nabi kurangi perselisihan itu dengan Al-Quran dan Hadis. Dan setelah saya pergi nanti, kalian akan banyak lagi berselisih. Apa sebab? Karena banyak hal-hal baru yang kalian ada-adakan. Maka jauhi hal-hal yang baru dalam akidah, dalam ibadah, dalam muamalah dan tetaplah berpegang teguh pada sunnahku dan sunnah para khulafa ar-rasidin jauhi yang namanya bid'ah karena setiap bid'ah itu sesat lalu antum karena sudah terlanjur sayang terlanjur sayang maklumlah cinta pertama berat untuk dilepas paham Tidak pernah cinta pertama tidak pernah jatuh cinta pertama. Belum punya isteri. Serius ini. <tuh> cinta pertama itu susah dilupakan. Betul kan? Jadi kalau antum cinta pertamanya kebid'ah, luar biasa. Walaupun sudah nyuna-nyuna, masih terbayang-bayang juga. <tuh> Serius ini. Makanya, lo suah ada lepas makanya sebaiknya sebelum jatuh cinta itu lihatlah yang baik-baik yang sunnah-sunnah sebelum jatuh cinta pada bin binah sebab kalau sudah terlanjur cinta hilang padui dek tujuh toi hilang padui dek Ya, dia so anda ancak dah tapi so anda ndak ancak bin yang dulunya eh beba dak so maknya. Baik, kasih bodak katanya kasih di salon nanti tapi bicaranya kasar katanya. Nanti saya didik menjadi lembut. Dia itu kedekut, tak tahu kamu. Kiki, loke katanya kan. Ya kan saya kan pemurah mak. Nanti saya ajarkan dia pemurah. Penong, kau bini, calon bini kamu. Mak, mak kan tak sempurna melihatnya. Saya lebih dekat. <laughs> Dengan saya patuh. Gimana tak patuh orang sedang mancing. Pancing tentu kasih umpan. Kalau nanti kalau dah dapat kasih umpan lagi. Makanya orang sedang pacaran, maaf ini maaf pakai istilah ini biar antum paham maksudnya. Orang pacaran tak ada kejujuran. Antum kalau dipanggil istri, tunggu saya ya mandi dulu, Tak ada kan? Saya ulang lagi. kalau istri antum bang, ya, pulang lah bang. Atau misalnya apa gimana? Saya mau pulang sebentar lagi bang, misalnya istri pergi kemana ya? Jemput anak misalnya sekolah. Antum mandi tidak menyambutnya? Serius uh. <laughs> ini? Jarang gitu. Apa adanya sedang bertukang tidak akan <laughs> tetap noko-noko. Ya tak? Tapi coba yang nelpon belum jadi istri. Sayang, aku mau datang, gitu kan? Kira-kira berani -kira, tak sambut dia dalam keadaan tak mandi? Nah, paham saya. <laughs> Jadi begitulah kaum muslimin. Ini namanya sedang mancing. Pasti harus ada um, umpan. Kalau dah dapat, tidak ada umpan lagi. Tidak <laughs> ada umpan. Makanya cinta pertama ini sangat menentukan. Makanya anak-anak kita kenalkan dengan Quran, kenalkan dengan sun, sunnah. Jauhkan dari selain keduanya dulu. Sebab kalau sudah terlanjur cinta pada selain keduanya, susah untuk dilerai. Susah untuk dilerai. Dia akan bela-belain itu. Ini kan berdasar Quran Sunnah juga Ustaz katanya Berdasar Quran, Quran Sunnah Dasarnya saja Al-Quran taruh di dasar Dia yang, na yang naik Allah Musta'an Baiklah sampai di situ dulu ya Berarti Allah Nah Imam Ahmad menyebut Ayat hatta yasma'a kalam Allah Kalam Allah ini didengar dari Nabi Tapi dinisbatkan kepada Allah Allah Taala tetap kalamullah Berarti yang membahas masalah ini Al-Quran kalamullah atau tidak asalnya dari kaum Jaham bin Sofwan atau Al-Jahmiyah dan seluruh atau hampir seluruh aliran-aliran Islam yang ada yang punya embel-embel selain daripada yang disebutkan oleh Al-Quran dan Sunnah pada umumnya terpengaruh oleh oleh cara berpikir tersebut mudah-mudahan Allah jauhkan kita dari dari tidak mendapatkan hidayah dan mencintai sesuatu yang tidak diridai dan cintai Allah tabaraka wa taala. Insyaallah kita sambung kembali pada kesempatan yang akan datang dengan izin Al Karim Ar Rahman yang benar semata-mata taufik dari Allah dan yang keliru dari saya dan mungkin dari syaitan kepada Allah saya mohon ampunan dan kepada bapak, -bapak dan ibu saudara dan saudari mohon dimaafkan. Wallahi taufik wal hidayah. وسبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته